İşte bu da memleketin manzarası. Bütün kara kaplanıptı. Bambayaz. Hepsi, insanlar hepsi evde. Tramvaylar hepsi batıp. İşte Avrupa'dan daha fazla. Avrupa dediler 30 santim yağıptı. Ama burada biz Kanada'da 80 santime ulaştı. Ve bütün şeyler de kapandı. Hepinize selamlarımız Kanada'dan Türkmenler, Kanada Türkmen Kültür Derneği'nden hepinize selamlar. Allah'a emanet olun. Güle güle.